Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sahabat Kapi semua dalam keadaan sehat selalu dan senantiasa mendapatkan keberkahan dalam kehidupan ini dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kali ini kita sedang unboxing sebuah perantik untuk komputer yang mana ini bermanfaat, berfungsi ketika soket atau slot LAN card kita yang ada di motherboard ini tidak berfungsi ataupun rusak. Jadi saya beli ini adalah USB to internet adapter. Jadi ini untuk konversi ataupun konverter LAN card, LAN, jack LAN atau soket LAN ke USB. Jadi kita ini tinggal pasang aja plug and play dari USB ke LAN jaringan yang kita punya. Kita akan coba pasang. Kita langsung saja. Ini USB to Ethernet adapter yang plug and play di semua operating system. Ini kita punya CPU, punya komputer, jaringannya ini tidak bisa terdeteksi dan dimasukkan jaringan kabelannya ini tidak masuk, sehingga kita coba pakai peranti ini, konverter ini. Kita coba masukkan kabel Ethernetnya, kabel LAN-nya. Apakah ini berfungsi? Oke, sudah masuk. Sudah kita masukkan. Kita cek. Jadi sahabat tinggal ke Windows Explorer, dan sahabat kalau butuh untuk diinstal, drivernya langsung terdeteksi. Apabila otomatis, sahabat tinggal langsung pakai aja. Kita lihat ini langsung connected otomatis, dan bisa kita lihat juga di Ethernetnya ini jaringannya terkoneksi USB to Ethernet adapter, jadi langsung terdeteksi jaringannya. Oke, itu yang dapat kita sharing, mudah-mudahan bermanfaat. Jika sahabat punya kendala motherboardnya, khususnya jack LAN-nya tidak berfungsi ataupun rusak. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.